Ronnie, Francie, Aishel. Danki, Cadochi. Oh, ye nombre bueno. Pasamos ki banda, pasamos Pasamos, ki banda. yegamos cerca, Cadochi, yegamos cerca. Paso, nos kier... Fuera di yama bon bini na Aishel. Danki. Nos tin Correcto. noticia pa nos televidentenan Nos awe. televidentenan nos tin cu anuncia cu awe ta lo ta e bon pa pa anochinan Como regular anchor anto, no? regular, Como anchor correcto, regular, esaki sí. ta bay ta e ultimo anochi cu Francie lo ta presenta hunto cu mi persona. Den den e kaso aki Aishel ta bai tuma e timon over pa pa den e kaso aki Franci. Franci, ki bo ke bisa televidentenan? Wel, na prome lugar Ronnie, masha danki pa a sostene mi seis aña, nos a sinta Sigur ku seis si, aña pa seis otro aña, tres, setu si. bai, si. Sostene so, no esa. No, televidentenan no sa, televidentenan no sa hopi kos ta go on den e breaksnan patras di camera. Pero Ronnie, hopi hopi danki pa tur e añanan aki. Nos televidentenan tambe, masha masha danki pa a permiti mi den boso hogar tur e añanan aki. Mi mama ku sin dje lo mi no por, mi kasá ku e pasenshi enorme ke tin, Clint hopi danki. I ya, na tur tur e team dje sinku ku ta Mi ta bai haya hopi falta di bosonan, pero mi a acepta un reto den mi carera profesional, un siguiente paso cu bo bisa. Y bon, nos mester a tuma e decision akinan, pero no ta ultimo biaha cu mi ta bai ta na television, dus nos kier a bisa television na Correcto. esei tambe. Fra bo lo wak Franci off and on, manera nos ta bisa na Correcto. ingles. Pero e awor ki Aishel, Aishel, bon abo ta bai bini. tuma e over e anchor spot. Go for Bo it. sentimentonan? Asina mes, Francis, sigur ku si seis aña hopi eksitoso ku e famia di Team Djesinko i mi ta spera di mi parti tambe ku televidentenan aseptá mi tambe den nan hogar tur anochi atraves di señalnan di ATV Canal Djesinko ku e mesun bon aseptashon ku nan a hasi ku Franci pa e ultimo seis añanan aki. Sí, sí, sí. E no, e no ta, e no ta straño pa e sinta ki nan numa como que ta mas hopi mas regular. Sí. Welcome back Deina. Correcto. Pabien ke baby. Masha Deina Sí, tu cos Denise, bon. tu tin. Cadochi ta guarda bo ta Cadochi ta sinti bo Cadochi falta ta mas mi joven. falta. Awor ke Cadochi ta bai yora ke ta bai wak Franci ta dia ki den. Dus, Pero nos ta keda den komunikashon konstant. E produccion di carnaval nos tin mira meora. Eh. Nos ta dual ke ta bai. Comesa. No, ta un placer pa mi tambe, Francis. Sigur cu si, ta un placer enorme pa mi y a a a comparti tanto aña cu bo sinta aki nanan y manera bo sa bo ta sinta tur dia cu otro akinan, bo ta comparti hopi mas cu dis lesa pa televidentenan. Bo nos a mak mee di di Tur cos. tur cos, casamento, baby, tur cos. Y ta un placer y exito den bo reto nobo. Hopi hopi danki. Succes Hopi verder, danki. Francis. Danki. Hopi hopi danki. Welcome again. Sí. Y asina tambe nos ta presenta Noticia Banochi. Sigui den sintonia di ATV pa e miho programacion. Danki pa e sintonia y te aki rato pa djesunor. Pasa un bon nochi.